Так, главное, чтобы он сошёлся, да? Да, точно. О, вроде потом норм. 5 минут. Я чё-то вроде аккуратно.